नमस्सर्वेभ्यः। अद्य विभक्ति वर्गे सप्तमः पाठः। अक्टोबर् मासस्य 17 दिनाङ्कः। रामो राजमणिः सदा विजयते, रामं रमेशं भजे। रामेणाभिहता निशाचरचमूः, रामाय तस्मै नमः। रामान्नास्ति परायणं परतरं, रामस्य दासोऽस्म्यहम्। रामे चित्तलयः सदा भवतु मे, भो राम मामुद्धर। गुरुरेव गतिः गुरुमेव भजे, गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः, मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। Okay. Just before starting this class, if there were any of you who were attending the last class, the Yoga Sutra Parichaya, the session ended abruptly because of some power problem over here. So sorry about that. And there is no class next week. Both Yoga Sutra Parichaya class and the Vibhakti classes are cancelled next week because we are traveling. Okay. So let us start now. पुनरावर्तनं कुर्मः। द्वितीया विभक्तौ अद्य अन्तिमः वर्गः। द्वितीया विभक्तिः प्रथमः प्रयोगः अस्ति द्वितीया विभक्तेः कर्मपदात्। कर्मपदं नाम किं? क्रियायाः विषये यदा किं करोति इति प्रश्नः क्रियते, तस्य उत्तररूपेण यत् प्राप्यते तदेव कर्म इत्युच्यते। यथा खादति, किं खादति, फलं खादति, अन्नं खादति, मधुरं खादति, तत् सर्वमपि कर्मपदम् इत्युच्यते। कर्मपदात् प्रायेण द्वितीया विभक्तिः भवति। क्वचित् कर्मपदात् प्रथमा विभक्तिरपि भवति, यत्र कर्मणि प्रत्ययाः यथा अनीयर्, तव्य इत्यादयः उपयुज्यन्ते, तत्र कर्मपदात् प्रथमा विभक्तिः भवति। सामान्यतः तु कर्मपदात् द्वितीया विभक्तिः। तथैव त्रिषु वचनेषु द्वितीया विभक्तिरूपाणि दृष्टानि। बालं, बालौ, बालान्, कथां, कथे, कथाः, लेखनीं, लेखन्यौ, लेखनीः, फलं, फले, फलानि। एतानि द्वितीया विभक्तिरूपाणि, तेषां प्रयोगः अपि दृष्टः। द्विकर्मकप्रयोगाः। केषाञ्चित् धातूनां प्रयोगे कर्मपदद्वयं भवति। पृच्छति, वदति, बोधयति, प्रार्थयति, नयति इत्येते प्रमुखाः. So they are not all, but some of the main dhatus which allow dvikarmaka prayogas. Gurum prashnam pritchati, kam pritchati, kim pritchati ityubhayamapi karmapadam bhavati. Evam ambam satyam vadati, kim vadati, kam vadati, बोधयति, प्रार्थयति इति सर्वत्र तथा। नयति, पुस्तकं शालां नयति, किं नयति, कुत्र नयति इत्युभयमपि कर्मरूपेण प्राप्यते। उभयोः द्वितीया विभक्तिः भवति। सर्वनाम्नां द्वितीया विभक्ति रूपाणि अपि दृष्टानि। तं, तौ, तान्, तां, ते, ताः, तत्, ते, तानि इति तच्छब्दस्य। एतम्, एतौ, एतान्, एताम्, एते, एताः, एतत्, एते, एतानि इति एतच्छब्दस्य। त्वां, युवां, युष्मान् इति युष्मच्छब्दस्य। माम्, आवाम्, अस्मान् इति अस्मच्छब्दस्य च द्वितीया विभक्तौ रूपाणि। अद्य उपपदविभक्तिः इत्यस्य अध्ययनं कुर्मः। उपपदद्वितीया। का नाम उपपदविभक्तिः? यदि स्मरन्ति, विभक्तिः केषु केषु अर्थेषु भवति इति पूर्वमेव चर्चितम्। वस्तुनिर्देशे अर्थात् प्रातिपदिकार्थे विभक्तिः। So just to indicate an object, वृक्षः, अश्वः, बालः इत्यादिषु केवलं वस्तुनः निर्देशार्थं विभक्तिः उपयुज्यते। क्रियया सह सम्बन्धं दर्शयितुं। रामं पश्यामि, रामाय
dadami, Ramat swikaromi, Rame bhaktim karomi. So atra, when you use the vibhaktis in, I mean, it is the same object, say Rama, but when we use the different vibhaktis, and I say Ramam pashyami, Rama is the object of seeing. So Ramaya dadami, Rama is the recipient of the action of giving. Ramat swikaromi, so Rama is from where you are separating the object. And Rame bhaktim karomi, Rama is the substratum or the adhara for the kriya. Okay. So in all these cases, the same object is related to action in different ways. Evam kriyaya saha sambandham dyotayitum vibhaktihi upayujyate. Sa eva karaka vibhaktihi. So when we say karaka vibhakti, it is a vibhakti which indicates the relation of that padartha with a kriya or action. So what we saw now, the karma pada dvitiya vibhakti or the dvikarmaka prayogas, so they were all karaka dvitiya. So where dvitiya vibhakti indicates the karaka. So vibhaktis do two other things. One is to show a sambandha with other padarthas. Say when I say mama hastaha, there is a relation between me and the hand. So mama putri, there is a relation between me and the daughter. So it is a relation between two padarthas, two objects, okay, not words. Whether I say mama putri or mama duhita or mama sunuhu, everything is the same. So it depends on the object and not on the word. Right. So those kinds of vibhaktis, it is usually shashti, which we use to indicate relation between padarthas. So now there is also a relation between pada, that is words. So in presence of a particular word or in association with a particular word, we have a particular vibhakti. Okay. So for example, you have a word called say samipe, nearby. So we use shashti saying gramasya samipe. But in the same meaning, samipe, you use a different word like samaya. Okay. So it also means samipe. So then we use dvitiya vibhakti, gramam samaya, nagaram samaya, lankam samaya, etc. So here the relation is with the word samaya and not with the meaning of samipe. Okay, with that meaning, I mean, if it is a different word, the vibhakti will change. So this particular vibhakti is dependent on a particular word. Okay. So such vibhakti is called upapada. Pada is the word. Padasya samipam upapadam. So it indicates the association with a particular word. Okay. So for each vibhakti, we have certain words which are associated with that vibhakti. Okay. So that case we will see now. Dvitiya vibhakti kutra bhavati kesham padanam yoge dvitiya vibhakti bhavati iti adya pashyamah. Paritaha iti ekam padam asti. Gramaha asti aranyam. Gramam paritaha aranyam asti. Paritaha is to surround. Okay. So gramam paritaha aranyam asti. So there is a forest around the village. So paritaha iti padam sarvataha ityarthe. It means around, surrounding ityarthe. Shala. Shala udyanam. Shalam paritaha udyanam asti. Shalam paritaha udyanam asti. Devalayaha prakaraha. Prakaraha, the compound wall. Okay. So devalayam paritaha prakaraha asti. Devalayam paritaha prakaraha asti. So atra paritaha ityasya yoge. So when you say surrounding something, so that something surrounding what, that word is used in dvitiya vibhakti. Paritaha iti shabdasya yoge dvitiya vibhaktihi bhavati. Punah pashyamah. Gramaha gramam paritaha aranyam asti. Shala
शालां परितः उद्यानम् अस्ति। देवालयः देवालयं परितः प्राकारः अस्ति। एवं परितः इति शब्दस्य योगे द्वितीया विभक्तिः भवति। एषा उपपदद्वितीया। ओके, अभ्यासं कुर्मः। सुजाता, शंकर, you have to unmute yourself. गृहं परितः भित्तिः अस्ति। गृहं परितः भित्तिः अस्ति। आपणं परितः जनाः अस्ति। जनाः सन्ति। आम्, आपणं परितः जनाः सन्ति। हरिकृष्णन् महोदय। You have to unmute yourself. Click on the microphone. नगरं परितः नदी अस्ति। नदी प्रवहति। कृष्णः परितः गोपिकाः सन्ति। द्वितीया विभक्तिः। कृष्णं परितः गोपिकाः सन्ति। कृष्णं परितः गोपिकाः सन्ति। सम्यक्। ज्ञानप्रसूना। हरि ओम्। उत्पीठिकां परितः आसन्दाः सन्ति। उत्पीठिकां परितः आसन्दाः सन्ति। उत्पीठिका टेबल, आसन्दाः चेयर्स। पितामहीं परितः पौत्राः सन्ति। पितामहीं परितः पौत्राः सन्ति। So पितामही grandmother, father's mother, पौत्राः grandchildren. Okay. मलकोण्डय्य। हरि ओम् मेडम्। चन्द्रां परितः नक्षत्राणि सन्ति। चन्द्रं परितः नक्षत्राणि सन्ति। महाराजं परितः सैनिकाः सन्ति। महाराजं परितः सैनिकाः सन्ति। So next, श्रीप्रिया। राजकुमारीं परितः सख्यः अस्ति। सन्ति। सन्ति। राजकुमारीं सख्यः। राजकुमारीं परितः सख्यः सन्ति। मन्त्रिगृहं परितः आरक्षकाः सन्ति। मन्त्रिगृहं परितः आरक्षकाः सन्ति। मन्त्रिगृहं मिनिस्टर्स हाउस, आरक्षकाः पोलीसमेन। So next, मीनाक्षी। मन्दिरं परितः वृक्षाः सन्ति। गायिकां परितः श्रोतारः सन्ति। गायिकां परितः श्रोतारः, गायिका सिंगर, श्रोतारः लिसनर्स। So एवं परितः इत्यस्य योगे द्वितीया विभक्तिः भवति। अत्र वर्णाः सन्ति। से रक्तवर्णः, रक्तवर्णः, रक्तवर्णं परितः किमस्ति इति वक्तव्यम्।
हरीश महोदय। रक्तवर्णं परितः नीलवर्णः अस्ति। रक्तवर्णं परितः नीलवर्णः अस्ति। अग्रे नीलवर्णं परितः हरितवर्णः अस्ति। नीलवर्णं परितः हरितवर्णः अस्ति। धन्यवादाः। पाल्। हरितं परितः पीतम् अस्ति। हरितं परितः पीतः अस्ति। Right. And so pitam paritah and what is this? Kapishah. Kapishah asti. So haritam paritah pitah, pitam paritah kapishah. Kapishah is brown. Okay. Thanks. Shivram Kulkarni. नमस्ते मैडम। कपिशवर्णं परितः श्वेतवर्णः अस्ति। श्वेतवर्णं परितः डार्क ब्लैक कृष्णवर्ण कृष्णवर्णः श्वेतवर्णं परितः कृष्णवर्णम् अस्ति। कृष्णवर्णः अस्ति। सम्यक्। सो रक्तः रक्तं परितः नीलः नीलं परितः हरितः हरितं परितः पीतः पीतं परितः कपिशः कपिशं परितः श्वेतः श्वेतं परितः कृष्णः. Okay, so these colors gune shukladayah pumsi, when you are referring just to colors you can use them in pullinga. If you are referring to it as an adjective to something, it will take that. Say for example, Krishnaha Ashvaha, Krishna Dhenuhu, Krishnam Pustakam. So they can either be used as adjectives or just you are referring to the word, it will be in pullinga. Okay. So अत्र एकः प्रश्नः अस्ति regarding this, a very important question. Is this an alternative to Shashti Vibhakti or is Shashti Vibhakti not okay here? It is not an alternative, it is an apavada, an exception. So normally we would tend to use Shashti here, right? So around that, so you would say Tasya Sarveshu Parshveshu, or that. So Shashti is the natural Vibhakti to use, but as an exception with Paritaha, you have to use Dvitiya. Shashti is wrong. Shashti Vibhakteha Upayogaha Doshaya. Dvitiya Vibhaktihi eva Upayoktavya. Anya prashnaha santi va? द्वितीयं पदमस्ति विना। विना इत्यस्य योगे अपि द्वितीया विभक्तिः भवति। जलं विना मीनाः न जीवन्ति। Fish will not live without water. So विना इत्यस्य without इत्यर्थः, तद् विना। चन्द्रं विना रात्रिः न शोभते. So night does not sparkle without the moon. रामं विना सीता अयोध्यायां न तिष्ठति. त्वां विना अहं न गच्छामि. I will not go without you. So vina iti shabdasya yoge dvitiya vibhaktihi bhavati. Remember, paritaha is associated only with dvitiya, but in case of vina we can use three vibhaktis. Okay, dvitiya, tritiya and panchami. So idanim dvitiya vibhakteha abhyasam kurmah. Anya vibhakti dvayamapi anena saha upayoktum shakyate. Paritaha ityanena tu द्वितीया विभक्तिरेव भवति. अभ्यासः विना इति उपयुज्य वाक्यं रचनीयम्. राव महोदय. श्रूयते वा?
श्रूयते आहारं विना वयं न जीवामः आहारं विना वयं न जीवामः दयां विना धर्मः नास्ति दयां विना धर्मः नास्ति हरमंदर सिंह मित्राणि विना जीवनं दुष्करम मित्राणि विना without friends it is difficult to live or lead life नदीं विना कृषिकार्यं न चलति नदीं विना without a river so agriculture does not happen next those who haven't tried so far Lalita Singh yes शिशुं विना गृहं न शोभते शिशुं विना without a child a house is not shining पुत्री विना माता आपणं न गच्छति पुत्रीं विना without the daughter पुत्रीं विना माता आपणं न गच्छति so mother does not go to the shop without the daughter Sudhir कथाः विना मम पुत्री न निद्राति so my daughter does not sleep without stories द्वितीया च बहुवचने कथाः शब्दः अस्ति आम् कथाः विना इत्यत्र द्वितीया संस्कृतं विना संस्कृतिः नश्यति संस्कृतं विना संस्कृतिः नश्यति सम्यक् so विना शब्दस्य योगे द्वितीया विभक्तिः so अन्यदेकं पदं पश्यामः उभयतः इति एकं पदम् अस्ति तेन योगे द्वितीया विभक्तिः भवति मार्गः मार्गम् उभयतः वृक्षाः सन्ति मार्गम् उभयतः वृक्षाः सन्ति बालकः बालकम् उभयतः बालिके स्तः बालकम् उभयतः बालिके स्तः नदी नदीम् उभयतः पर्वताः सन्ति नदीम् उभयतः पर्वताः सन्ति so उभयतः is on both sides right so dvayoh parshvayoh on both sides of something okay so उभयतः इत्यस्य योगे द्वितीया विभक्तिः भवति excuse me just one moment अस्तु अभ्यासं कुर्मः उभयतः इत्यस्य रामानुजन महोदय नमस्ते उद्यानम् उभयतः गृहम् गृहम् उभयतः उद्यानम् अस्ति गृहम् उभयतः उद्यानम् अस्ति धन्यवादः अग्रिमम्
मार्गम् उभयतः आपणाः सन्ति. हा, मार्गम् उभयतः आपणाः सन्ति. Anybody else wants to try? Those who have not tried so far. Radhika. शालाम् उभयतः क्रीडाङ्गणं सन्ति. अस्ति, क्रीडाङ्गणम् अस्ति. शालाम् उभयतः क्रीडाङ्गणम् अस्ति. नगरम् उभयतः नद्यः सन्ति. नदी प्रवहति, or if it is two different rivers you can say nadyau stah. So nagaram ubhayatah nadi asti. Next. Sujata. कृष्णम् उभयतः गोपिकाः सन्ति. कृष्णम् उभयतः गोपिकाः सन्ति. अध्यापकम् उभयतः छात्राः सन्ति. अध्यापकम् उभयतः छात्राः सन्ति. So Vignesh. No? हाँ, वदतु. बालिकाम् उभयतः मित्राणि सन्ति. हाँ, बालिकाम् उभयतः मित्राणि सन्ति. महाराजम् उभयतः अमात्याः सन्ति. हाँ, महाराजम् उभयतः अमात्याः सन्ति. प्रश्नः अस्ति वा? Question. In that the Nadi and the mountain example, you take the Dvivachana when you have two mountains on either side, is it? You have one mountain on either side. Parvataustaha. Parvataustaha. And what if you have two mountains on either sides? Yeah. You can say Parvataha Santi. Okay. So Amatyaha ityasya kaha arthaha mantri ityarthaha. So again it's a drishtam. Amatyaha mantri, minister. Okay. So next. Meenakshi. राजकुमारीं उभयतः सख्यः सन्ति. सख्यः friends. So Rajakumarim ubhayatah sakhyaha santi. So agre pashyamah. Upapada dvitiya. So we saw examples of some words. So paritaha ityanena yoge dvitiya, vina ityanena yoge dvitiya, ubhayataha ityanena yoge dvitiya bhavati. Anyepi shabdaha santi. So there are other words also with which we use dvitiya vibhakti. We will not go into full details, just giving a list so that you can practice on your own. So sarvataha. Sarvataha ityasya paritaha ityeva arthaha. Sarvasu dishasu ityarthaha. So sarvataha. Lankam sarvataha samudraha asti. So there is sea on all sides of Lanka. So paritaha ityasya arthaha sarvataha ityasya api. अतः तेन योगेऽपि द्वितीया भवति. लङ्कां सर्वतः. अभितः इत्यस्य पुरोभागे समीपे अथवा in front of or near इत्यर्थे अभितः इत्यस्य प्रयोगः. कृष्णम् अभितः गोपाः सन्ति. So there are cowherds in front of Krishna or near Krishna. समया निकष इति पदद्वयं समीपे
ityarthe. So nagaram samaya vanam asti. So there is a forest close to the city. Gramam nikasha. किम् अस्ति शाला अस्ति. So there is a school close to the village. So samaya nikasha, both those words are used in the sense of nearby. So tayoh prayoge api dvitiya vibhaktihi bhavati. Antara, antara is in between. So tvam mam antara harihi. So hari is in between you and me. Ramam Lakshmanam Antara Sita. So Sita is in between Rama and Lakshmana. So Tasmin Arthe Ubhayoho Dvitiya. So for both, in between what and what. So Ubhayoho Dvitiya Vibhaktihi Bhavati. Antarena. Antarena iti padam. It is used in two senses. One is in the sense of Vina. So Ramam Antarena Gatihi Nasti. There is no other refuge other than Rama. So Vina ityarthe api bhavati, madhye ityarthe api antarena ityasya prayogaha. All these are avyayas, indeclinables. Okay, antarena is not a tritiya vibhakti form. It is an avyaya. Okay, all these are avyayas. Okay? So antarena ityasya vina ityarthepi prayogaha asti, madhye ityarthepi prayogaha asti. There's one famous shloka. Angana Mangana Mantara Madhavo Madhavam Madhavam Chantarena Angana. So it's describing the dance of Krishna. Anganam Anganam Antara Madhavaha. So in between the girl and the girl. So in between two girls there is Krishna. Madhavam Madhavam cha Antarena Angana. So in between Krishnas there is a girl. So there is a series where Krishna is in between every pair of girls. Okay. So it uses both Antara and Antarena in the meaning of in between. Anganam Anganam Antara Madhavaha Madhavam Madhavam cha Antarena Angana. अतः Antara Antarena उभयोः प्रयोगे द्वितीया विभक्तिः. Antarena ityasya vina ityarthe api prayogaha asti. Okay. Dhik. So dhik is an expression of contempt. Okay, it's just, it doesn't, I mean, there is no meaning as such, but it's an expression which is used to indicate contempt. So dhik iti shabdasya prayoge yasya vishaye ninda अभि निन्दायाः अभिप्रायः अस्ति तस्य द्वितीया विभक्तिः धिक् दुर्योधनम् fie upon Duryodhana. So it is usually translated by F-I-E, fie. So tasya prayoge dvitiya vibhaktihi dhik Duryodhanam, dhik Ravanam, dhik mam, fie on me. So when you are, angry with yourself, dhik mam or dhik tvam, fie upon you. So dhik ityasya yoge dvitiya vibhaktihi bhavati. Ha. So ha is an expression of pity. So dhik and ha are both expressions. Dhik ityanena ninda uchyate, ha ityanena karuna. So ha sitam. So oh, see, alas ityasya arthe ha ityasya prayoga. So etesham sarvesham prayoge dvitiya vibhakti. So this is not an exhaustive list, an indicative list of the common cases in which we have upapada dvitiya. That is, in association with these words, we have dvitiya vibhakti. In addition to the three that we saw, paritaha, ubhayataha, vina. So etair yoge api dvitiya vibhakti bhavati. Prashnah asti, is there a difference between paritaha and sarvataha? Not really. I mean, say paritaha you would translate saying surrounding. Sarvataha is on all sides, which is the same. So arthe bhedaha nasti. So on with both these words there is dvitiya vibhakti. अन्ये प्रश्नाः सन्ति वा? Yes, ha is to indicate pity.
Yes, Malakondaya Mahoday, Prashna अस्ति वा? Astu madam, my internet connection was failed for 5 minutes. I want some meanings of these words, madam. Yes. Sarvataha, just you told, Sarvataha and Paritaha is both are equal, madam. Yes, they both mean around. So Samaya bar Nikasha. Samaya Nikasha meaning nearby. Samipe. Very near. Near. Very nearby. Samipe. Next, Antara. Antara is in between. So madhye ityarthah. So antarena ityasyapi madhye ityarthah अथवा विना उभयोः अर्थयोः अन्तरेण इत्यस्य उपयोगः अस्ति. Okay, antarena. Okay, ma'am. Other I heard. Thank you. अन्ये प्रश्नाः? शर्मा महोदय, प्रश्नः वा? क्षत्रिय बलं ब्रह्मतेजो बलं बलं. I remembered that quotation from Ramayana. Yes, Dhigbalam Kshatriya Balam. So Vishwamitra, Shimitam? Dhik Kshatriya Balam Brahmatejo Balam Balam is said by Vishwamitra. Yes, correct. But I mean, I remember it as Dhigbalam Kshatriya Balam because there are 8 words. But anyway, it's the same. So where Vishwamitra, when he is defeated by, Vasishtha, I mean, all his astras are rendered powerless by the Brahmadanda of Vasishtha. So he says Dhig Balam Kshatriya Balam. So 5 on the power of the Kshatriya or the physical power. Brahmatejo Balam Balam. So real power is that of the the spiritual power or the Brahmatejaha. So he says Dhik Kshatriya Balam. There is also one more in which he says there's also one more famous one which I forgot. Yes. So any other questions or comments on this? So this Antara and Antarena, they have different meanings then actually. They are? They're taking on different meanings of kind of like in between. Antara, Antarena. Both of them are used in the meaning of in between. Antarena is also used in the sense of without. Vina. Okay. Yeah, right. Okay, good. Yeah. Okay. So now I'll first go to the Sankshepa. Kim Dvitiya Vibhaktau Kim Adhitam. So this is all we are going to do about Dvitiya. There might be a few other things which I have not gone into because of the scope of the class. So but this should cover the main parts of where Dvitiya Vibhakti is used in general. So kutra bhavati Dvitiya Vibhaktihi karma padam karma vachakat Dvitiya Vibhaktihi bhavati yatha balaha phalam khadati aham shalam gacchami ityadishu. So karma pada Dvitiya Vibhaktihi kadachit prathama Vibhaktihi api bhavati. Aham patham pathami maya pathaha pathaniyah pathaha pathitavyah aham patham pathitavan maya pathaha pathitah. So karma padat kadachit prathama vibhaktihi api bhavati. So in association with specific suffixes we have prathama vibhakti. Dvitiya vibhaktehe rupani jnatani. Dvikarmaka prayogaha kutra karma padadvayam bhavati. So pruchhati, vadati, prarthayati, bodhayati, nayati iti panchakriyanam yoge prayena karmadvayam bhavitum arhati. So it is not that compulsorily they have to be used with 2 karmas. They can be used with a single karma, but they have the possibility of taking on a second karma pada. Okay. So sarvanamna dvitiya vibhaktau prayogaha drashtaha. Upapada dvitiya. So paritaha, vina, ubhayataha, अन्ये शब्दाः सर्वतः, समया, निकषा, अभितः, अन्तरा, अन्तरेण, धिक्, हा इत्येतेषां सर्वेषां शब्दानां योगे द्वितीया विभक्तिः भवति. Okay. So we will now do a small exercise. There is one story
Okay. So wherever there are words in the bracket, you have to fill the correct vibhakti form, which is either prathama or dvitiya, because so far we have done only those. So either prathama vibhakti or dvitiya vibhakti form of the pratipadika, which is in brackets. So the bracket will have the pratipadika, tasya prathama vibhaktehe athava dvitiya vibhaktehe rupam vaktavyam. Okay. So depending on the context, you have to use either prathama or dvitiya. Okay. So okay. So we will start. Mahadevan. हाँ हाँ एकलव्यः निषादराजस्य पुत्रः हाँ एकलव्यः निषादराजस्य पुत्रः सः धनुर्विद्याम् अभ्यसितुं द्रोणाचार्यस्य समीपम् आगच्छति धनुर्विद्याम् अभ्यसितुं to learn धनुर्विद्या द्रोणाचार्यस्य समीपम् आगच्छति अग्रे गच्छामि द्रोणम् अस्त्रशिक्षां प्रार्थयति सम्यक् द्रोणम् अस्त्रशिक्षां प्रार्थयति so he requests Drona to teach him the art of weapons द्रोणम् अस्त्रशिक्षां प्रार्थयति इति द्विकर्मक प्रयोगः next रामानुजन किन्तु द्रोणः तं पाठयितुं निराकरोति किन्तु द्रोणः तम् एकलव्यं पाठयितुं निराकरोति एकलव्यः निराशः अभवत् एकलव्यः निराशः अभवत् इति अध्याहारः So Ekalavya was disappointed. I am not giving the meaning for all. So if anybody does not understand any word, please ask. Agrimam. तथापि मया कथञ्चित् धनुर्विद्याभ्यासं करणीयः एव इति निश्चयं करोति पुनः तथापि मया कथञ्चित् धनुर्विद्याभ्यासं करणीयः एव धनुर्विद्याभ्यासः करणीयः एव So with aniyar we use prathama vibhakti. So pathah pathaniyah, gramah gamaniyah, abhyasah karaniyah. Atah maya kathanchit dhanurvidyabhyasah karaniyah eva iti nishchayam karoti. Yet he decides somehow kathanchit dhanurvidyabhyasah karaniyah. I should practice dhanurvidya iti nishchayam karoti. शिवराम कुलकर्णी नमस्ते एकलव्यः वनं गत्वा मृत्तिकया द्रोणाचार्यस्य प्रतिमां निर्माति तां प्रतिमां नमस्कृत्य प्रतिदिनं श्रद्धया धनुर्विद्याभ्यासं करोति तां प्रतिमां नमस्कृत्य अचिराद् एव बाणप्रयोगे कुशलं भवति बाणप्रयोगे कुशलः भवति एकलव्यः कुशलः भवति right so एकलव्यः वनं गत्वा मृत्तिका is mud or clay द्रोणाचार्यस्य प्रतिमां निर्माति प्रतिमा idol तां प्रतिमां नमस्कृत्य प्रतिदिनं श्रद्धया श्रद्धा dedication धनुर्विद्याभ्यासं करोति अचिरादेव achirat so chirat is after a long time so achirat is quickly or soon so achiradeva bana prayoge kushalah bhavati so he becomes skilled in archery okay so agre
ज्ञानप्रसूना हरि ओम् कदाचित् पाण्डवाः कौरवाः च मृगयां कर्तुं वनम् आगच्छन्ति तेषां शुनकः अग्रे धावति एकलव्यं समीपं गच्छति एकलव्यस्य समीपं गच्छति सो कदाचित् पाण्डवाः कौरवाः च मृगयां कर्तुं मृगया is a word for hunting. Okay, so it is used in with karoti. So mrigayam karoti is to hunt. So mrigayam kartum vanam agachanti. Tesham shunakah agre dhavati ekalavyasya samipam gacchati. Harish. एकलव्यः अभ्यासे मग्नः अस्ति तं शुनकं तत्र स्थित्वा उच्चैः भषति पुनः सः शुनकः तत्र स्थित्वा उच्चैः भषति अभ्यासभङ्गेन कुपितः एकलव्यः युगपत् सप्त बाणाः तस्य शुनकस्य मुखे पूरयति पुनः सप्त बाणान् सप्त बाणान् तस्य शुनकस्य मुखे पूरयति सम्यक् सो एकलव्यः अभ्यासे मग्नः अस्ति सो मग्न इस् इमर्स्ड् इन् प्राक्टिस् सः शुनकः तत्र स्थित्वा उच्चैः भषति भषति to bark so the dog barks loudly abhyasabhangena kupitaha ekalavyah yugapat is simultaneously at the same time sapta banan tasya shunakasya mukhe purayati so he fills its mouth with 7 arrows simultaneously. Rao Mahodaya. Yeah. Bhashitum ashakta shunakam Pandavanam samipam dhavati. Kaha dhavati? Shunakaha. Tarhi bhashitum ashaktaha. Bhashitum ashaktaha saha shunakaha Pandavanam samipam dhavati. तं दृष्ट्वा पाण्डवाः चकिताः पाण्डवाः चकिताः एतादृशः बाणप्रयोगनिपुणः किम् इति कः बाणप्रयोगनिपुणः कः इति अन्विष्यन्ति so bhashitum ashaktaha sah shunakaha so that dog unable to bark pandavanam samipam dhavati tam drishtva pandavaah chakitaah surprised etadrishaha banaprayoga nipunah kaha iti anvishyanti. Paul. एकलव्यस्य समीपम् आगच्छति एकलव्यम् अभीतः द्रोणाचार्यस्य प्रतिमां पश्यन्ति एकलव्यः
प्रश्नः पृच्छन्ति पुनः तव गुरुं किम् इति. So the last sentence again. Pruchanti. Ke pruchanti. Ha. So whom? एकलव्यः प्रश्नः. Okay, so एकलव्यं पृच्छन्ति. पाण्डवाः इत्यर्थः. पाण्डवाः एकलव्यं प्रश्नं पृच्छन्ति. तव गुरुं किम्? प्रथमा विभक्तिः. तव गुरुः तव गुरुः किम्? कः? कः इति. सम्यक्. सो एकलव्यस्य समीपम् आगच्छन्ति. एकलव्यम् अभितः. सो अभितः इत्यस्य योगे द्वितीया. इट् मीन्स् इन् फ्रण्ट् आफ् आर् नियर् एकलव्य. द्रोणाचार्यस्य प्रतिमां पश्यन्ति. एकलव्यं प्रश्नं पृच्छन्ति. So they ask a question to Ekalavya. Tava guruhu kaha iti. Who is your guru? Srivalli. एकलव्यः प्रतिमां दर्शयति. एषः द्रोणाचार्यः एव मम गुरुः इति पाण्डवान् वदति. अर्जुनः द्रोणम् उपसरति. सम्यक् मैडम्. सो एकलव्यः प्रतिमां दर्शयति. एषः द्रोणाचार्यः एव मम गुरुः इति पाण्डवान् वदति. अर्जुनः द्रोणम् उपसरति. सो द्रोणम् उपसरति. उपसरति is to approach or to go near. अर्जुनः द्रोणम् उपसरति. विघ्नेश. आचार्य should not have given मां लोकोत्तरं धनुर्धरं करिष्यामि इति भवान् उक्तवान्. किन्तु एषः एकलव्यः बाणप्रयोगे मत्तोऽपि कुशलः अस्ति इति पृच्छति. अर्जुनः द्रोणम् उपसरति. Arjuna approaches Drona. Acharya, so it is Sambodhana. Mam lokottaram dhanurdaram. There is a spelling mistake here. It should be karishyati. Okay, sorry. Iti bhavan uktavan. So you said that you will make me the best archer. Lokottaram dhanurdaram. Lokottara is that which is excellent or the best in the world. Bhavan uktavan. किन्तु एषः एकलव्यः बाणप्रयोगे मत्तोऽपि कुशलः अस्ति. So he is better or more skilled at archery than me. इति पृच्छति. अर्जुनः द्रोणं पृच्छति. Next. Anybody wants to try? Those who have not tried so far. Malakondaya. Yes. द्रोणः वनं गच्छति. एकलव्यं परितः बाणान् पश्यति. तम् अभितः प्रतिमा स्वस्य प्रतिमाम् अपि पश्यति. So
So Dronaha vanam gacchati, ekalavyam paritah banan pashyati. So paritaha ityasya yoge dvitiya vibhaktihi. So he sees arrows fallen all around Ekalavya as he is practicing. Tam abhitaha, so near him. Swasya pratimam api pashyati, also sees his pratima near him. Okay. So next, Shrikant. एकलव्यः आचार्यं दृष्ट्वा अत्यन्तं सन्तोषेण भक्त्या च तं नमस्करोति। गुरुदेव, अहं धन्यः अस्मि इति वदति। Yes, thank you. So Ekalavyaha आचार्यं दृष्ट्वा अत्यन्तं सन्तोषेण भक्त्या च तं नमस्करोति। गुरुदेव, अहं धन्यः अस्मि इति वदति। हरिकृष्णन्। गुरुदेवः द्रोणः इतः द्रोणः एकलव्यस्य हस्तस्य अंकुष्टं गुरुदक्षिणां पृच्छति। दुःखं विना एकलव्यः तस्य अंकुष्टं कर्तयित्वा गुरवे दीयते। अनन्या गुरुः एकलव्यस्य। सम्यक्। सो द्रोणः एकलव्यस्य दक्षिणहस्तस्य अंगुष्ठं गुरुदक्षिणां पृच्छति. So he asks for his right thumb as gurudakshina. Dukkham vina, so vina ityasya yoge dvitiya. Dukkham vina ekalavyah swasya angushtham kartayitva gurave samarpayati. Ananya guru bhaktihi ekalavyasya. Okay. So here we end the thing on dvitiya vibhakti. Prashnaah santi va? Any questions? There is a question. Can you please upload correct forms in Abhyasa 5? You mean you want the correct answers? Yes, sure. I can do that. Okay. So, idanim prashnaha ज्ञानप्रसूना प्रश्नः अस्ति वा? तावत् अन्ये प्रश्नाः सन्ति. Is ananya and avyaya? No, it's not. न अन्यः अनन्यः अनन्या अनन्यम लिंगत्रयेपि प्रयोगः भवितुम् अर्हति. Ananya is that which has no comparison, incomparable. लिंगत्रयेपि प्रयोगः भवितुम् अर्हति. अन्यः प्रश्नः अस्ति गुरुदक्षिणा इत्यत्र चतुर्थी विभक्तिः भवेद् वा इति. Now he asks गुरुदक्षिणां पृच्छति. So he asks for gurudakshina. Angushtham gurudakshinaam pruchati. So he asks for his thumb as gurudakshina. So it is the karma, the object of what he is asking. What Drona wants is the gurudakshina in the form of angushtha. So it is dvitiya. So gurave dakshinam dadati. So he gives to the guru. If you are speaking that, then the guru will have chaturthi. In this case, it is dvitiya. Any other questions?
इदानीं शब्दानां पारायणं कुर्मः। मीनाक्षी Yes. हाँ Yes. हाँ Yeah. I have to say it. yes रामः रामौ रामाः हे राम हे रामौ हे रामाः रामं रामौ रामान् रामेण रामाभ्यां रामैः रामाय रामाभ्यां रामेभ्यः रामात् रामाभ्यां रामेभ्यः रामस्य रामयोः रामाणां रामे रामयोः रामेषु। next वैद्यनाथन् आकारान्त स्त्रीलिङ्गः रमाशब्दः रमा रमे रमाः हे रमे हे रमे हे रमाः रमां रमे रमाः रमया रमाभ्यां रमाभिः रमायै रमाभ्यां रमाभ्यः रमायाः रमाभ्यां रमाभ्यः रमायाः रमयोः रमाणां रमायां रमयोः रमासु। Sudhir. Which word? This one, Nadi. You are able to see it? No, I cannot see it. Oh, how come? Nadi? You're not able to see the screen at all? I can see Rama on the screen. I think it's taking time to change, maybe. So it's Nadi. I've seen it when it changed, so something may be happening on his end. Oh, okay. I now have Sita on my screen. Yeah, I think it's slowly changing. Nadi, now it is here. Yeah. Nadi, Nadyau, Nadyah. He Nadi, He Nadyau, He Nadyah. Nadim, Nadyau, Nadih. Nadya, Nadibhyam, Nadibhih. Nadyai, Nadibhyam, Nadibhyah. Nadyah, Nadibhyam, Nadibhyah. Nadyah, Nadyoh, Nadinam. Nadyam, Nadyoh, Nadishu. धन्यवादः। सुजाता अकारान्तः नपुंसकलिङ्गः फलशब्दः फलं फले फलानि हे फले हे फलानि फलं फले फलानि फलेन फलाभ्यां फलैः फलाय फलाभ्यां फलेभ्यः फलात् फलाभ्यां फलेभ्यः फलस्य फलयोः फलानां फले फलयोः फलेषु। Next, Shripriya. तकारान्तः पुल्लिङ्गं तद् शब्दः सः तौ ते तं तौ तान् तेन ताभ्यां तैः तस्मै ताभ्यां तेभ्यः तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः तस्य तयोः तेषां तस्मिन् तयोः तेषु। सुभाषिनी। दकारान्तः स्त्रीलिङ्गः तद् शब्दः सा ते ताः तां ते ताः तया ताभ्यां ताभिः तस्यै ताभ्यां ताभ्यः तस्याः ताभ्यां ताभ्यः तस्याः तयोः तासां तस्यां तयोः तासु। रामानुजन। अकारान्तः नपुंसकलिङ्गः तत् शब्दः तत् ते तानि तेन ताभ्यां तैः तस्मै ताभ्यां तेभ्यः
तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः तस्य तयोः तेषां तस्मिन् तयोः तेषु शिवराम कुलकर्णी नमो नमः दकारान्तः पुल्लिङ्गः एतत् शब्दः एषः एतौ एते प्रथम एतम् एनम् एतौ एनौ एतान् एनान् द्वितीया एतेन एनेन एताभ्याम् एतैः तृतीया एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः चतुर्थी एतस्मात् एताभ्याम् एतेभ्यः पञ्चमी एतस्य एतयोः एनयोः एतेषां षष्ठी एतस्मिन् एतयोः एनयोः एतेषु सप्तमी मलकोण्डय्य यस् मैडम दकारान्तः स्त्रीलिङ्गः एतत् शब्दः एषा एते एषा एते एताः एताम् एनाम् एते एने एताः एनाः एतया एताभ्याम् एताभिः एतस्यै एताभ्याम् एताभ्यः एतस्याः एताभ्याम् एताभ्यः एतस्याः एतयोः एनयोः एतासाम् एतस्याम् एतयोः एनयोः एतासु धन्या दकारान्तः नपुंसकलिङ्गः एतत् शब्दः एतत् एते एतानि एतत् एनत् एते येने एतानि एनानि एतेन एनेन एताभ्याम् एतैः एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्मात् एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्य एतयोः एनयोः एतेषाम् एतस्मिन् एतयोः एनयोः एतेषु others anybody who wants to volunteer Lalita Singh yes दकारान्तः त्रिषु लिङ्गः केषु समानः युष्मद् शब्दः त्वं त्वं युवां यूयं त्वां त्वा युवां वां युष्मान् वः तव्या युवाभ्यां युष्माभिः त्वया तुभ्यं त्वया युवाभ्यां युष्माभिः तुभ्यं ते युवाभ्यां वां युष्भ्यं वः त्वत् युवाभ्यां युष्मत् तव ते युव्योः वां युष्कामः युष्माकं वः तव्यै युवयोः त्वयि युव्योः युष्मासु next Shrikant दकारान्तः त्रिषु लिङ्गेषु समानः अस्मत् शब्दः अहम् आवां वयं मां मा आवां नौ अस्मान्नः मया आवाभ्याम् अस्माभिः मह्यं मे आवाभ्यां नौ अस्मभ्यं नः मत् आवाभ्याम् अस्मत् मम मे आवयोः नौ अस्माकं नः मयि आवयोः अस्मासु सुधाकर नमस्ते भगिनी मकारान्त पुल्लिङ्गः किं शब्दः कः कौ के कं कौ कान् केन काभ्यां कैः कस्मै कस् काभ्यां केभ्यः कस्मात् काभ्यां केभ्यः कस्य कयोः केषां कस्मिन् कयोः केषु
हरिकृष्णन् महोदय. Kasu. Yeah, I think yes. Vignesh. मकारान्तः नपुंसकलिङ्गः किं शब्दः? किं के कानि किं के कानि केन काभ्यां कैः कस्मै काभ्यां केभ्यः कस्मात् काभ्यां केभ्यः कस्य कयोः केषां कस्मिन् कयोः केषु. Rao Mahoday. Can you hear me? सकारान्तः पुल्लिङ्गः भवत् शब्दः. भवान् तौ भवन्तः. Did you say something? No. Yeah, please. Sorry. भवान् भवन्तौ भवन्तः. हे भवन् हे भवन्तौ हे भवन्तः. भवन्तं भवन्तौ भवतः. भवता भवद्भ्यां भवद्भिः. भवते भवद्भ्यां भवद्भ्यः. भवतः भवद्भ्यां भवद्भ्यः. भवतः भवतोः भवतां. भवति भवतोः भवत्सु. Balachandran Mahoday. You have to unmute yourself. Okay. Shrivalli. लिङ्गः भवति शब्दः. भवति भवत्यौ भवत्यः. हे भवति हे भवत्यौ हे भवत्यः. भवतीं भवत्यौ भवतीः. भवत्याः भवतीभ्यां भवती भवत्या भवतीभ्यां भवतीभिः. भवत्यै भवतीभ्यां भवतीभ्यः. भवत्याः भवतीभ्यां भवतीभ्यः. भवत्याः भवत्योः भवतीनां. भवत्यां भवत्योः भवतीषु. सम्यक्. Okay. So केचन प्रश्नाः सन्ति. So पृच्छति इत्यस्य कर्मपदत्रयं भवति वा? यथा एकलव्यम् अङ्गुष्ठं गुरुदक्षिणां पृच्छति इति प्रश्नः. ह्यः गतवर्गे अस्माभिः किञ्चित् चर्चितं. फलं खादति, मधुरं फलं खादति. अत्र कर्मद्वयम् अस्ति वा एकमेव वा? मधुरं फलं खादति. पदद्वयं तु श्रूयते, मधुरम् इति एकं, फलम् इति एकं. किन्तु तत्र कर्मद्वयं वा एकमेव कर्म वा इति चेत् तत्र एकमेव कर्म. मधुरम् इत्यनेन यदुच्यते तदेव phalam ityanena api uchyate. So we call it samanadhikarana, where two words indicate the same thing. The same object is indicated by two different words. Say aham raktam phalam khadati or raktam madhuram phalam khadati. Whatever the number of adjectives you add to a particular thing, they are not treated as different karma. It is all the same. Okay? There is only one karma which is related as one. So whereas in case of a case like say chhatram prashnam pritchati, the object which is indicated by chhatra is different than the object which is indicated by prashna, and it is related to the kriya in a different way. So that is why we call it as dvikarmaka. In case of ekalavyam angushtham gurudakshinam pritchati, ekalavya is one karma. When you say angushtham gurudakshinam, they are both the same. So angushtha itself is the gurudakshina. Gurudakshina is Angushtha.
Ataha. So there it is not two different things, it is the same. Okay, so that is one karma, Ekalavya is the other karma. Anyah prashnah asti. What is the dhatu rupa for samipam? There is no dhatu rupa, it's an adjective. I mean, it is samipa. Okay, so samipaha, samipam. You can have both. So there is no dhatu rupa for samipam. Okay. I mean, it is derived from the ap dhatu. So I mean, if you have to use it, it's a different way, but it is not used as a dhatu. Okay. So you can use it as an adjective, say samipaha gramaha or samipa shala, etc. Or you can simply say near ityarthe samipam iti prayogaha api bhavati. So next, there is one more question. Is the Ratanam Abhyasa PPTs posted for us to practice? Yes, it will be in the first lesson, I guess, in the Vibhakti course. If you go to sanskritfromhome.in, the first lesson has this these Shabda Rupas, the Ratanam which is given. So the PDF you can find it there. One more question. Any books on Vibhakti or Subanta, please suggest. So if you are looking for books for Shabda Rupa, there are many Shabda Sangrahas. One is by R.S. Vadyar. There are also by Botilal Banarsidas. But for practice of Vibhaktis, what I can think of, there is one book called Vibhakti Vallari by Samskrita Bharati. Okay. So Vibhakti Vallari by Samskrita Bharati is very nice for, I mean, they are again Vibhakti wise. They have given practices or exercises for different Vibhaktis. So that is one possible thing. There is also the series of books called the Diksha, the Prathama Diksha, Dvitiya Diksha, etc., which are published by the Rashtriya Samskrita Samsthan. So they have like lot of exercises. If you're looking for much more and more to practice, you can go for the Diksha. I mean, they have literally like hundreds of exercises for building. It's not only for Vibhakti, it is for different aspects. They also have exercises for Lakara, etc. So they are one very good set of books. Okay. So there are many, I mean, if you see that Vibhakti is a very basic topic. So there are many series. Somebody says Samskrita Shri series is there. Yes, so they also have the things for practice. So it's like what basically suits you. You can choose. Okay. So atra sthagayamaha. No class next week. I remember, so I will be traveling, so I'll not be able to take. So the next class will be on 31st October. So both Yoga Sutra and Vibhakti classes are cancelled for the next week. Ramo Rajamanis sada vijayate, Ramam Ramesham bhaje, Ramena abhihata nishachara chamuh, Ramaya tasmai namaha, Ramannasti parayanam parataram, Ramasya dasosmyaham, Rame chittalayas sada bhavatu me, Bho Ramamamuddhara. गुरुरेव गतिः गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो. धन्यवादः.